Юйге да игилик. «Эсгериуле» деген кезиулю бериуюбюзге къараргъа чакъырабыз. Бюгюн бизде къонакъда Тюменланы Мурадинди. Аны сылтауу мындады. Ол озгъан джыл манга диск берген эди, 1990-чы джылда джазылгъан. Анда ол Черек районну таматасы болгъан заманда районда да, республикада да белгили джазыучу, устаз Занкишиланы Жагъагъа къонакъгъа баргъан эди. Ол заманда биргесине ол адамла алып барып, видеогъа алдыргъан элле ол тюбешиуню. Сора дагъыда Мурадинни тилеги бла, ол заманда мында джазыучула, республикада джазыучуланы союзуну таматалары Тёппеланы Алим бла Тхазеплов Хасан да болгъан элле. Буланы хапары бар, аны совсем хапары болмагъан, былай да, былай да келип бар. Аллах хазыр этсин. Ассаламу алейкум. Сау келигиз. Тынчмысыз, игимисиз? Ха, игибиз, игибиз, игибиз. Джокъду хатабыз, тынчбыз. Мында келген. Бизни Жемталагъа келгенибиз а, Жага, 1996-чы джылда, мен ол заманда районда администрацияны таматасыйым, Къашхатаугъа келеди. Эртекде эртдийди ол, бюгюнча эсимдеди, къыш кезиу, райкомну администрациясыны аллында бир зашауу келген адам сюелип тура. Мен ишге эртде келиучюм ол заманда. Сора саламлашабыз. Айтады: «Мен ма былай, былай адамма, Огъары Жемталадан келгенме. Мен назмула джазама, книгачыкъларым да барды. Аланы переиздать этерге керек эди», — деп алай айтады. Да айтама: «Жага, биз къолубуздан келгенни этербиз». Мен ол заманда писательлени таматалары малкъарлы тилде Тёппеланы Алим эди. А къабартылы писательлени уа Тхазеплов Хасан деп. Ол заманда эки председатель болуучу элле. Сора айтама, мен ала бла да сёлеширме, сора анга кёре этербиз оноуун дейме да. Ол заманда Жага ол кюн, ну, бир сагъат чакълы бир кесини назмуларын кёлден айтып тура. Мен да сейир этеме, бу зашагъан адам быллай бир къалай эсинде тутуп тура, аллай бир джазгъан затларын дейме да, кертиси бла да бюсюрейме. Назмуларына да, аны алай кёлюнден айтханы да бек бюсюрейме. Сора ол кюн окъуна мен Теппеев Алимге сёлешеме. Алим, жарсыугъа, мен да билмегенме, ма быллай, быллай адам бюгюн администрациягъа келгенди да, бек сейир этгенме, кёп назмуларын да айтханды кёлден. Келип анга бир къарасыгъыз дейме да, Алимге алай айтама. Мурадин, хапар джокъ, барырбыз. Мен Тхазепловгъа да айтайым да, барырбыз дейди да, алай айта. Бир кюн да ётген болмаз эди, Алим манга сёлеше. Тамбла барайыкъ Огъары Жемталагъа дейди да, келигиз дейме. Сора мен билдиреме, элни таматасы ол заманда уа Ахмат, Жангуразланы Ахмат эди. Анга айтама: «Ахмат, ма быллай, быллай адам». Хапарын айтама, Жаганы келгенин да, сора мен Алимге сёлешгеними да. «Тамбла сизге барлыкъбыз Огъары Жемталагъа», — дейме да, алай айтама. Сора ма бу сен кёрген Уллуракъ этейим, биягъында къысха, гитче этген эм. Ол кюн ма ол жумуш бла келген эдик Огъары Жемталагъа. Ахмат бла келген хапарынгы бир айтхан эдинг манга. Аны бек аман бюсюрегенем мен ол хапаргъа. Сен бла къайдан эсе, ана ишден келеме деп. Ахмат бла келген, ауа. Келе келгенлей. Ауа, уаллахи, ол а бек ёмюрде унутмазым, уаллахи. Гертегечни шауданында да тохтап. Ауа. Да, Ахмат бла. Биз да тынгылайыкъ бу хапаргъа, мен да бек сюйюп тынгылайма. Бизге къарагъанла да тынгыласынла, кёрсюнле Жагъаны. Булут кюнде джыкъ тюшюп, мылы болгъанды къаудан, къадау ташны тюбюнден бёртюп чыгъады шаудан. Бауурланып юсюнге токъуп-токъуп уртладым, юрге туруп кекирип, ары-бери атладым. Сакъласам а сенича кир къондурмай бетиме, мен да адамма дер эдим анда кеси кесиме. Шаудан сууча жюрегим алай тазады санга, адамлыкъны ол шарты кереклиди инсаннга. Уппа этип бетинги бетден бетге къарадым, кюзгюдеча чачымы сылап артха тарадым. Шаудан суу дарманды, уртлап ичип жутайыкъ, адамлыкъгъа адамча кир къондурмай тутайыкъ. Ол Герпегешни Шауданында этилген жыр. Хо, ма олду, ма бакъ, патша къатынды мени. Ма ол заманда райком администрацияны юйюню аллында да ма бу немелени айтхан эди. Бу назмуланы. Бу назмуланы кёлден айтхан эди да. Мен, кертисин айтханда, бек сейир да этгенем. Аны унутмай, кёлюнден билип, аллай зашагъан адам кёлюнден билгенине сейир этгенем. Сора магъанасы да бек уллу. Ха, ол Шауданны. Ха, Шауданны. Мен да бетими анчалай тазалай тутайым дегенде, ол къаллай терен магъаналы сёздю. Ол къуру бет угъай, ол ниетди, ол жюрекди. Магъанасы да уллу, бек эсли, акъыллы адам эди. Мындан сора назмусун да бек жаратама. Бир жюрекни юсюнден да бир жырынг бар. Жюрегим санга. Хауа. Ишле, жюрегим, ишле, селеймесин къагъыуунг, санларыма кюч берген сенсе мени къарыуум. Къарыу керекди манга, къушха къанат керекча, къыйынлыкъгъа хорлатмай чыдаргъа мен терекча. Сен барда мыллыкчы къуш келип юсюме къонмаз. Сенсиз манга дунияда насып, къууанч да болмаз. Насыпсыз зашау манга неге керекди дунияда? Кесинги сагъыш эт, насыпсызлай къойма да. Ишле, жюрегим, ишле, селеймесин къагъыуунг, санларыма кюч берген сенсе мени къарыуум. Бек аламат. Бек. Назмулалла. Бек. Манга дагъыда радиода ишлеген журналист, кеси жанталачы къызды. Ол школда ишлеп туруп, бусагъатда журналистикада ишлейди да, радиода. Ол жагъа бла байламлы бир талай бериу бергенди. Энди ала эски болгъанла, качестволары мунча алай тап да тюйюлдю. Аланы биринде жагъа кеси алай айтады: «Мен сабийге ушайма», — дейди. Ма мындача жылы келген заманда, мындан кечирек алыннган бериулелле ала. «Мен сабийге ушайма», — дейди. Ма аны ол сабийге ушап, бетин да, ниетин да, акъылын да, жюрегин да тазалай шауданча тутханы, ол да жаздыргъан сурама бу назмуланы. Былай ачыкъ кёллю, ачыкъ мангылайлы, аллай адамны жюрегинден да чыкъгъан сёзле да аллайлалла. Энди заманы келген адам, ол кертиси да сабийге да ушайды, сабийлени да сюеди. Мен кеси кесиме да кёп соруу береме. Биз туудукъланы нек сюебиз бек? Мен ангылагъаннга кёре, сабийле уже уллу болалла да, ала кетдиле. А къарт адам а туудукълары бла къалады да, ол туудукъланы сёзлери да, ишлери да къарт адамгъа ушагъан этеди. Мен а туудукъланы аны ючюн бегирек сюйген сунама, былай зашауу болгъан адамланы. Жагъа да, видимо, аны ючюн айтхан болур, мен сабийлеге да ушайма. Сора кеси да сабийле бла кёп ишлегенди. Сабийлеге кёп зобакъчыкъла да, назмула да жазгъанды. Сора оруслада аллай сёз барды: «С кем поведёшься, того наберёшься». Сабийле бла кёп ишлесе, сабийлеге да ушай болур, наверное. Болур. Ма дагъыда бу назмусуна эс бурургъа сюеме, «Биз таулулабыз» деген. Бусагъат анга да тынгылайыкъ. Биз таулубуз, тауланы арасында жашайбыз. Таула ариулукъдула, айбатдыла. Аны ючюн таулу деп да аталгъан болур. Акъбаш таула, ала адамны жюрегин бек къозгъайдыла, кёп тюрлю затха юйретелле. Адамны аланы тёппелерине чыгъаргъа итиндирелле. Мен да бек алгъышлап. Мурадин Хадисович, ма былайда бусагъат сизге атап назмусун окъурукъду. Ол назмуну ары дери эшитгенмегиз, огъесе ол аны иш этипми жазгъан болур эди? Бусагъат назмугъа тынгылайыкъ да. Халкъ айыргъанды сени бу ишге, депутат дейле атынга, ёкюлю болуп тюзлюкню, тюз къуллукъ этгин халкъынга. Кёпле келирле аллынга, ысыраф кетмесин сагъатынг, этген оноуунг жюрек жапсара, законлу болсун хар затынг. Халкъынгы сюйюп, намысын кёрюп, къарт къарыусузну жокълагъын, зангы законнга бузукълукъ этмей, кёз жилтинингча сакълагъын. Халкъынга халал жюрекли болуп, тюз ниетликде ишлегин, сюймеген адам жолунга салгъан жашырын аугъа тюшмегин. Этген ишинге жууап берлигинг тюшгенлей турсун эсинге. Малкёзлюк этип намысынг кетсе, киши ийнанмаз сёзюнге. Жарсыулу ишле аз тюйюлдюле, сылтаусуз женгил толсунла. Хар адам санга жарсыуун айта, ишинге разы болсунла. Сау бол. 96-чы жылгъа дери мен районда бир 10 жыл ишлеген болур эдим. 10 жыл. Сора 10 жылны ичинде Верховный Советни депутаты да болгъанма. Сора андан сора 2002-чи жылда уже парламентни депутаты болгъанма. Къачан жазгъанды, мен аны билмейме. Биринчи кере эшитген, ол администрациягъа келген кюн, ол кюн эшитгенем. Аны да айтхан эди ол администрацияны аллында ол кюн. Ары дери таныгъанмысыз Жагъаны? Уай, танымагъанма Жагъаны. Жарсыугъа билмегенме, танымагъанма. Ну, энди Огъары Жумталада мен бир кере болгъанлай къалмагъанма, 10 жылны ичинде кёп кере да баргъанма. Школгъа да, колхозгъа да. Ну, Жагъаны жарсыугъа алай жазгъанын, аллай адам болгъанын ол кюн кеси келгинчи билмегенме. Айтайым, атамы алгъышы бар эди, тойда боза аякъны кётюрюп. Экши алгъыш. Атлагъанда алгъа болугъуз, тебингенде малгъа болугъуз, къарангыда чыракъ болугъуз, бир Аллахха ийнакъ болугъуз. Къуругъан чёпню башыды, насыплыны ашыды, биз аузубузгъа салайыкъ, хатадан, балакъдан къалайыкъ. Шынжырыгъыз къурушмасын, юйдегигиз урушмасын. Атлагъанда алгъа болугъуз, тебингенде малгъа болугъуз, къарангыда чыракъ болугъуз. Амин деген тилегин тапсын, амин демеген тилин къапсын. Да, аллай затланы миллет, жаш адамла билирге, кёрюрге керекдиле. Ма муну бек жаратханма. Былайда бахчасын да кёргюзтгенди сизге, къалай тюрлю жашау этгенин да айтады. Мындан ары къарасакъ да, керти, Жагъа, элде эр кишиле, юйюрле къалай тюрлю жашай эселе да, алай ала жашап тургъанларыны юсюнден кеси бек тап хапар айтады. Малчыкъларын, къойчукъларын, бахчасын да кёргюзтюп. Ма бу кёрюннген затланы ала кеси къолу бла этгенди. Ма алайда дуудан артюклери. Дуула кёп жерде кёрюп тюйюлсе, муну да кесинг ишлеген болурса, муну юсюнден да бир хапар айт. Хау. Ма бу сиз кёрген жерде нартюх ёсдюргенме бир жыл. Нартюх ёсдюргенме, нартюхню къуяр жерим болмагъанда, ма бу дууну ишлеп, бу дуу бла бир ма бу огороддан кесим алып, малла тутуп, тартып, къой семиртип, тууар ёсдюрюп, сатып, ол жыл бек уллу хайыр алгъан эдик. Ма бу огород бла жашагъанча этгенме. Энди бу арт кезиуледе жыл сайын келгенли, къалай эсе да бир немерек болуп турабыз. Огородубуз игиди, иги бите эди. Сормай турама, бу съёмканы этген а кимди? Бу съёмканы ол заманда районный культураны таматасы Мухтар Таппасханов эди. Ол этгенди. Ну, былайда ол Ахмат юсюнден да айтып кетерге керек болур. Жангуразов Ахмат, эл таматасы, администрацияны таматасы, бек эсли, бек огъурлу, ишин да билген, намысны, сыйын да билген адамладан бири сунама мен Ахмат. Бюгюн ол уже ишлей болмаз, пенсияда болур. Сау болсун, бек иги ишлеген жашладан бири эди ол да. Былайда аны да айтып кетерге сюеме, былай серия-серияча алыннганды бу. Сизни келгенигиз, арбазда олтурдугъуз, бахчаны мюлкюн кёргюзтдю, андан уруш темагъа кёчдюгюз. Биз да алай-алай барайыкъ да, аны бла Жагъаны ол жашауну хар тюрлю жанына да эс бургъаны ачыкъланнган этеди. Сора дагъыда ма былайда сиз журналистча ишлегенсиз. Бир тюрлю соруула берип, бир комментарийле этип, анга да бургъанма мен эсими. Нальчикден келлик адамланы сакълап, энди бош турмайыкъ деп, хапар айта тургъанлыгъыбыздан, биз аны, айтама да, сценарий этип, бир жерде передачала этербиз, неме этербиз деп, аллай акъылыбызда жокъ эди. Ким биледи, аллай затны жазып салып къойсанг, ма бюгюн 27-8 жылдан сора керек болду. Мен миллетге бек керек зат сунама муну. Орусла айтханлай, спонтанно этилген затлалла была барысы да. Ма бусагъат майдалларын да тагъып чыгъып, Жагъа урушха да къатышханды, аны бла байламлы кёп назмулары барды. Бусагъат биз аны да эшитирикбиз. Сыйлы борчубузну толтура биз, тёлю, урушну ауур жюгюн кётюргенбиз. Ишибизге болмагъанбыз уллу кёллю, къанлы душманны абындыра сюргенбиз. Кёп тенглени урушда жоюлгъанлары ючюн дерт жюрекли болгъанбыз жаулагъа. Душман окъланы сууча къуюлгъанлары кёз ачдырмай турса да саулагъа. Душман бла бетден бетге сюллешгенбиз, хорлау байракъ кёл этдире къолубузда. Кюч сынай сюнгю урушда сермешгенбиз, адам ёлюкле тюбе болуп аллыбызда. Ёлюклени суу окопладан чыгъара топ окъла атдыргъандыла сауларыбыз. Къаны саркъа, кюе турса да окъ жара, бизден къоркъгъандыла жауларыбыз. Биз кеси кючюбюзге ийнандыргъанбыз битеу адам улуну хар бир къайдагъын. Берлинни бийик жеринде орнатханбыз къыралыбызны хорлау къызыл байрагъын. Энди уруш тютюню урмайды юсюбюзге, сынтыл болгъандыла жараланы ачыулары. Тюз татлы тюшлерибизча эсибизге тюшедиле жюреклени жарсыулары. Сакъалларына тюк урмагъан жаш уланла жигитликлери сын ташларын жарыта. Ёмюрлюк бушуу болуп туралла, аналаны назик ёллерин къарыта. Сау кечени жанады отоуда чыракъ, жарыгъы тёгюледи терезеден уруп. Жиляй-жиляй турады бушуулу ана, келин отоуда жангыз кеси олтуруп. Урушдан къайтмай къалгъанды жангыз жашы, анга жиляйды къадардан алгъыш тилеп. Кёп сагъышдан хайран болгъанды къарт башы, ана жюрегин ёлюм къоркъуу бийлеп. Сакълай-сакълай къалмагъанды тёзюм, ауур жюк басып аны тарын башындан. Халал ана жюрекде сакъланнган сезим къууанч хапар келтирлик сунад жашындан. Солдатны узун уруш жолун къысхартып, къадар этгенди анга кеси оноуун. Къара жаулугъун белине къаты тартып, ана сакълайды жашыны келин отоуун. Сау кечени жанады отоуда чыракъ, жарыгъы тёгюледи терезеден уруп. Жиляй-жиляй турады бушуулу ана, келин отоуда жангыз кеси олтуруп. Костюмун да алышханды Жагъа, майдалларын да тагъып чыкъгъанды. Ол аны кеси этергеми сюйген эди алай, огъесе? Кеси айтханды, кеси, айтама да, энди назмуланы жазгъанда, жазгъан адамла биле болурла, алай тынч тюйюлдю. Аллай бир затны эсинде тутуп тургъаны сейир тюйюлмюдю? Ха. Сора биз, Жага, бир 10 кюнден, 15 кюнден келликбиз санга деп аны айтмагъанбыз. Бюгюн айтдыкъ Борисге, Борис Ахматха. Атам бла уа келип къалгъанбыз. Бир кечени ичинде аллай бир назмуну кёлден билирге къыйынды. Ол, видимо, башында тутуп тургъанды ол назму къадар. Сейирди, сейир бек. Мени бла бирге окъуп, Совет Союзну жигити болгъанда, Огъары Малкъарда памятник салыннганда Уммаев Мухажир деп бар эди. Менден бир класс алашада окъуй эди, окъугъаны ючюн бизни классха кёчген эди. Анга «Жигитни алтын жулдузу» деп назмум барды. Окъууун бошап, командир болуп, офицер кийим кийген эдинг, ата журтунгу намысын сакълай, къанлы сермешге кирген эдинг. Жигитлик ишинг белгили болду, батыр уланса демелле, алтын жулдузгъа тийишли болдунг, саугъангы санга бермелле. Кёчгюнчю жылда таулу болгъан эдинг, ишинге чырмау болгъан эди. Батырлыгъынгы кёре тургъанлай, атынг айтылмай къалгъан эди. Тюзлюкню терслик хорлагъан заман, сен кёп къыйынлыкъ кёрген эдинг, саулугъунг кетип, къыяулу болуп, Сырдариягъа келген эдинг. Халкъымы тулпар батыр уланы Орта Азияда ёлгенди, ёлгенден сора алтын жулдузу туугъан элине келгенди. Махтаулу болду, Мухажир, сени уруш жыллада жол ызынг, Малкъар тауланы жарытып туруп, жигитни алтын жулдузу. Уммайланы Мухажирни 100 жыллыгъын быйыл этгендиле Малкъарда. Сау болсунла, малкъарлыла, бек уллу бериу да, уллу къууанч да болгъанды Малкъарда. Былайда айтыргъа сюеме, Жанмуразланы Борис деп, школну директору. Ол къурагъанча къурагъан эди, бек уллу иш да, иги иш да болгъан эди. 100 жыллыгъы Уммайланы. Ол заманда Карданов, Уммаевха да, Кардановха да бир жыл берилгенди ол званияла. Ол заманда Уммаевни къабыры Казахстанда, а Кардановну къабыры уа Украинада. Бизни 95-чи, 6-чы жылда биз делегацияла жиберген эдик. Сын ташла да этип, Украинагъа да, Казахстаннга да. Сын ташла салдыргъан эдик ол заманда. Аны районму этген эди? Район, хо. Район. Бызынгыны уллу ташын эки кесдирип, бир ташдан эки сын таш этдирип, уллу ташла грузовой машинала бла жиберген эдик Казахстаннга да и Украинагъа да. Сора Украинагъа къабартылы жашха, Кардановха, таулу тиширыу Глашева делегацияны, зампредседатель райисполкома, элтип баргъан эди. А Казахстаннга уа къабартылы тиширыу Рамазанова Раиса Хасимеловна делегацияны элтип, ол сын ташны да салып, алай къайтхан эди эки делегация да. Аны юсюнден айтады Жага, Умаев Мухажирни одноклассник. Да бек уллу иш этилген эди. Хау. Бек уллу иш. Ол заманда алай этдирген эдик. Энди ма былайда Жагъа сизге рукопислерин кёргюзтеди. Бютеу аны юсюнден жазылгъан материалланы жыйып тургъанды. Чыкъгъан статьяларын, назмуларын папка-папкачыкълагъа салып. Бусагъатда манга билдиргенлерине кёре, была бары да школда сакъланалла. Мындан сора, мен билип, дагъыда эки китабы чыгъарыкъды. Ма сиз барып кетгенден сора эки китабы чыкъгъанды. Мен библиотекада тапхан, алалла. Ну, Алим бла неме бек эсли адамла, ала эс бурмай къоярыкъ тюйюл элле. Вот, Алим бла Хасан да келдиле. Ассаламу алейкум. Къалайса, Жагъа? Сау келигиз. Аллах, Аллах, Аллах. Жууукъ, жууукъ болугъуз. Жагъа, бу Къабарты-Малкъар жазыучуларыны союзуну таматасыды. Мени бла бирге. Тхазепланы Хасан, Хасан Тхазепла. Билеме, Хасанны билеме. Билесе да? Бу жууаплы секретарыбыз, къабартылы жазыучу, назмучу, жаш, бизни бек сюйген нёгерибизди. Аллах разы болсун. Айып этмегиз, къонакъларыма мангылай жарыкълыгъымы назму бла айтайым. Айт, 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 айт. Сау кел, жолоучу, сау кел. Жолоучу болурса, чум таягъынг бла къолунгда, юйюме къайтып солуй кет, арыгъан эсенг жолунгда. Туз бла гыржын салыма аллынга, хау, къонакъбай болурма санга, туз бла гыржын салып аллынга, жылтыр бозадан толтуруп, бозаякъ береме къолунга. Стол артында олтуруп, ашай-иче солурбуз, бюгюнден ары барыбыз татлы шуёхла болурбуз. Жюрек ыразылыгъым бла аягъынга баш урурма, башлыгъынга азыкъ салып, юйюнге ашырырма. Ой, ты молодец. Къонакъ келсе юйге, берекет келед дейди. Алгъыш этерсе ашыма, мен ёлсем да чомартлыкъны осуят этерме жашыма. Вот так. Валлахи, молодец. Бек къаты. Бу да тауча ангылагъан этеди. Ну, Тёппеланы Алим айтханнга кёре, ол Жагъа бла эртдеден да танышды. Алим мында хапарын айтхан да этеди. Хасан а биринчи кёре болур эди. Былай керти окъуна сейир этип тынгылап туралла. Ала быллай къартны кёрлюкбюз, эшитирикбиз деп да аланы эслеринде болмаз эди. Энди менден хапары болмагъанды, Алим айтмагъан эсе, мен билмейме. Алим а тюбегенлерине кёре, бир-бирлери бла эртдеден да, даже къайры барлыгъын айтханымда, Жагъаны таныйма деген эди Алим ол заманда. Я ему говорю, мы вот уж 82 года, иметь такую память, и не только писать стихи, но и помнить их наизусть, читать. Я извиняюсь, кечгинлик тилейме, ол жазыучулукъну кеч башлагъанынгы юсюнден бир зат айтхан эдинг. Кёп айтхан эм анга, ол заманда айтама да, бир сагъат чакълы айтып, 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 айтып. Мен да аузум ачылгъанлай сейир этгенлей тура эдим. Магъанасы да уллу ол жырланы. Ол эсинде тутханына бек сейир эте эдим мен а. Атдан жыгъып кетгенди жол жанында жашлыгъым, саргъалгъанмы экенди бойнумдагъы акъ башлыгъым. Алгъаракъдан билсем ётелишин жашлыгъымы, уясында сакълар эм бир книгасын ачмайды, бир книгасына къарамайды. А бек уллу жазыучулагъа назмуларын айтсала, книгаларындан окъуйла. А бу абсолютно къарамайды. Къартлыкъ жетгенди базыкъ чынар терекге, къаралтып къалын чачакълы бутакъларын, аллын чаума иймейди тёгерекге, сакълайды жер бауру къучакъларын. Тешиндирип жашил кийимисинде, ёз къадары тюртюп аудургъанды аны. Тюмпеги жатады терен къырны ичинде, ууалгъанды базыкъ бели субай саны. Терекни тукъур тамырындан чыкъгъан жашил жыгытчыкъ кюч ала ёсюп жашнар. Къанат керип терек болур бир чакъдан, ол да къартайыр кюйсе ёмюрюн жашап. Огъай, жел аудурмагъанды бу терекни, кёк чартлагъанда урмагъанды элия. Жашагъанды кесине керекли. Алайды жер юсюнде. Къаллай уллу магъанасы болгъан Вот такие, просто сёзлени айтады Жамбыл. Терекни юсюнден айтханлыкъгъа, ол адамлагъа касаться этеди да барысы да. Жашау. Жашау, хау. Мен былайда Жагъа кеси Къайсыннга атагъан назмусун окъугъан этгенди да, анга да эс бурургъа сюеме. Он написал. Хороший. Есть? Есть, да. Бек аламат назмуларынг жазылмайын къалдыла. Миллетинге халкъ намысын Минги таугъа кётюрдюнг. Аз болса да ёз ёмюрюнг махтаулукъда ётдюрдюнг. Китапларынг къалды бизге, къолдан къолгъа ётерле. Насийхатчы болуп ала, халкъгъа къуллукъ этерле. Туугъан жерге сюймеклигинг сууукъ ташны жылытыр, Бек Иранда къаячыны жырын жырлап жугъутур. Къабырынга келип кёрюп, кёпле мудах болурла. Сынташынга намыс этип, гюл къысымла салырла. Халаллыгъынг, чомартлыгъынг чум терекле чакъдыргъан, татлы тилли назму сёзюнг жюрекге эс тапдыргъан. Кюли Къайсын сен болгъанса, аз халкъымы ёкюлю, жюрекледе къан толкъунну юсюнде къыл кёпюр. Белгили сохталары болгъанды Жагъаны, аланы юслеринден уллу хурмет бла айтады да, анга да тынгыласакъ сюеме. Из моих учеников профессор есть Чубаков Гумербек. Он мой ученик. Абдуллах Бегиев мой первый ученик. Много таких, очень много. В Балкарии, в Бабугене есть. Пожилые они уже, семьи имеют. Хасанны да, Алимни да къууандыргъанды бек. Мы приветствуем вас, как приветствуем жизнь, как приветствуем глоток воды, когда жажда. Мы приветствуем вас, когда прохлада необходима для души. Ибо не ваши года, а ваша искренность, состояние души говорит о том, что есть люди, которые слиты с природой и относятся к этой природе как чистые, как дети. Да. Как дети природы. Да. Пусть этот дом никогда не, ну, никогда трудно сказать. Пусть долго-долго не будет знать горя. Пусть дети сюда приходят. Пусть ваши сказки, ещё не сказанные сказки, рождаются. Пусть ваша душа насытится жизнью, потому что жизнь даётся один раз. Мен Хасанны бу заманын билмейме. Былай къарагъанда уа бизге да къалай хычыу кёрюнелле была. Алим алай, бу алай. Жагъаны уа энди айтхан да этмейик. Бек уллу иш этген эгиз ол заманда былай жазып къоюп. Энди ол заманда, 20 бла 10 жыл ётгенден сора былай боллукъ деп эсимде да жокъ эди. Да. Кесиме жаздыргъан затлалла была барысы да. Да. Тёппеланы Алим да кёп айтады, иги айтады ма былайда. Многие люди были, извиняюсь, я подчиняюсь. Я человек добрый. Не в одном человеке. Да. Мой тост будет вообще о культуре. Да. О тебе, прежде всего, Жагъа, о Мурадине, да, и Хасане. Да, вообще, да, да. В культуре есть такой закон, да, который установлен Богом, и никто, да, другой, да, разрушить этот закон не может. И те люди, которые... Не сможет. Да, не сможет. И те, которые разрушают этот закон, они рано или поздно за это очень сильно расплачиваются. Отношение к культуре, к литературе, к поэзии, вообще к духовности нации, это определяет стоимость человека, если грубо сказать. Будучи личностью, человек не может плохо относиться к культуре. Да, да. Джагъа, я хочу сказать, я очень рад, я счастлив, что я сегодня совершенно... Если Мурадин утром не позвонил, Мурадин даже не сказал, может, он и сказал, что настолько плохо слышно было по телефону, я разобраться не мог. И что к чему? Я ему сказал: «Очень плохо слышно, я не слышу». Но я понял, что Мурадин мне звонит. Вот и всё. И Мурадин сказал: «Приезжай, я тебя жду». Вот, Джагъа, ты в районе, балкарец, в Верхней Жемтале живёшь, представляешь самую, так сказать, лучшую часть балкарского народа, верхнебалкарскую часть. Да. Но вот такого отношения, как Тюменов относится к Джагъа Джанкишиеву, на сегодняшний день в республике нету. Вот два председателя Союза писателей об этом говорят. Большое спасибо. Ещё ни один руководитель района не созывал к себе писателей просто так. Просто так прийти в его двор, чтобы его слушали, чтобы он, старший по возрасту человек, живущий в селе, человек, творящий слово, мог чувствовать себя не одиноким, что он нужен народу, нужен время, нужен поколению. Не очень многие руководители района это осознают и делают. Сегодня, я думаю, вы большое дело сделали, приехав в Черекский район. Именно вот во двор, в дом старейшего человека, который обрадовал своими вот этими стихами, которые он здесь произнёс, нас всех. Заразил даже. Я думаю, что вот эта встреча вдохновил вас всех, если даже на один куплет, я думаю, вы не зря приехали сюда. Если с его стороны, с вашей стороны, хоть один куплет, хоть один лист будет написано, это для наших народов, проживающих в Кабардино-Балкарии, это бесценное богатство наше, кабардино-балкарское, и несравнимое ни с чем. Я так оцениваю ваш труд, труд творческих работников. И молоко, и мясо, и хлеб, и всё будет, если будет эта культура наша народная. Это даёт знать, что есть кабардинцы, балкарцы и в России, и за её пределами. Через ваш труд мы становимся известными всему миру. Хасан, дай Бог, чтобы долгие годы вы могли радовать наши народы. Дай Бог, чтобы вот как Жага в таком возрасте вы ещё могли радовать наших людей. А Жаге я желаю, чтобы он достиг отцовского возраста. 150 лет. Чтобы он вот в этом здравии, вот в этом настроении, в этой памяти ещё долгие годы мог радовать нас всех. Алим, тебе спасибо большое сказать за то, что привёз вот их. И ценность, и богатство ещё заключается вот в нашей дружбе. Конечно. Вот как вы друг друга уважаете, кабардинцы, балкарцы и русские, которые проживают здесь, от этого будет зависеть наше будущее. Я удивлён, конечно. Я давно, хар кюнден къарап турмайса быланы. Алим харип джаннетли болсун. Да, мен да къайтарып айтама. Сау болугъуз, бек уллу иш этген эгиз, керти окъуна. Мен ийнанама, сиз муну артда бериу этерикбиз деп этмеген эгиз, бир тюрлю сценарий бла ишлемеген эгиз. Джюрегигиз сюйген эди да, къарт адамны къууандырайыкъ, арбазына барайыкъ, сёзюне тынгылайыкъ деп, сиз аны ол заманда кёлюн кётюрюп кетген эгиз. Андан сора аны китаплары чыкъгъан элле сизни хайырыгъыздан, Алим бла Хасанны хайырындан. Сууап иш этген эгиз, уллу иш этген эгиз, алайды да, сау болугъуз. Биз бюгюн бизни бериуюбюзге къатышханыгъыз ючюн да, Алим айтханлай, культурагъа, энчи-энчи культураны келечилерине уллу эс буруп, аллай уллу джумушла этгенигиз ючюн да.